guys, subscribe yan mo, yow chait ya. Ara, kro. Ade, skhem chait mo. Chang eh. Da toh sñiaw chait u, subscribe da pun ha tong. Teste ni he, top skit gane, mem kam duwai, subscribe ya chait yo. Ma kam me bai tene, doctor de hair business. Pha subscribe ya chait tene. Katwan sngi ne ta chait mi, na tu ni tu tep pha subscribe mi. Ar sngi sne chait ya da. To nong ka dek kem ya tu. Os khet try be me. Te try kane, mi than sñiaw teng sla e. Chene ong boi kam ka bei yong nga na. To ne, wai. Skhet me sa sa lap ka mi ka bei mda, da kem. Me trem lik e ka de me. To sñiaw lap ka bei me. Download the Free Fire na bit. Yow third class ong me na ka dep na ka trim lik. Teste na ra. Matang second class la dang chup kam na. Ka nam te download ka. Phone mo te nga na. Hello, be. Ta. Cepet wan ta. Mai nga cha phone am na be. Te ma. Am kam hap last ba ne ma. Kendek lu phi da. Hoi lem yang ni mi dang ti cha. Yang ne ma. Okay, cha mane ta sut. To ma bang te ne. Dang ne. Le slem te ne. Yap tang thai ne. U ne kam ma. Te thngan phi nongkhon, let i chai, let's come. Ta, ta, ta. Yang ne pede pas ke. O khon, sma ye pe tha ni cha. Ta bei. Di yoh bu yat ko ma. First aid ke te ke le. Da da cha la. Pe. Tu di yoh bu yat ko. Ana. Kedek kedek ngano. Os khet chait phi nong ko? Chait i o me wan. Nga le chait i o. Te ka bei mi le chait i ko nong? O ka le chait i ko. Te pher hok ka bei ra. Ma kam yong i ta chon na sui ka pynbiang ni. Chim. Chim ni ba. To ko. Duwai ra. Le me me dem ka tu ke mi. Um thngan me tu dat pa me me. Oh no. Yang nang khanai um man wan nu. Ade kat te le wor khai mi. Ado ko be phil kat phil dang khana pa mo. Kaman, pa ye be aspar klu ti ktin mi do me u klam. Ado ko be, mo ra mem kre yi yi hakim e kende ule, mem try ko be wo. Oh, de hoi se pait mi yong gi wi katu. Tim mi pa ra i kre u. U pa ra tim mi u he DC. U pa mi nong hikai SSA he nong. Mut mi u biang mi kam ra. Mi ham jok pei yong ki wi ya temap me pthan. Sñiaw mi. Sñiaw be. Pei i wi wong i me. U pa mi u nga ri yow luti u man doktor mi. Khnang yow suk ka yung ka sem yong i. Yow mi khon. Man u man doktor mi te. Um not u re ka bru klam be i. Oh, han pia plan phi ye suk yow brom yong phi sa. Tæ pynbor ha phi nga. Oh no! La ka wan snem fail matric mi? 3 snem. La 3 snem fail matric mi em sarom mi. Manda nga kam mi tang mi na yung lem ne sarom de yo. Tip mi, nga kani tang u lai ke cha ki jan yung jan sem le em sñiaw ne sarom de. U klam ki bru sui bha yong me bait. Ta, me ym boi ap hi u klam ka bei mi. Mana der i por yoh yam me kam katu ka phlim. Itæ se u silet mi. Toh yong ka bei hap kreh kot yoh yoh suk. Tang toh se ki, i ngai se. Toh bei yoh minot o kreh kot yoh man doktor yoh suk phi. Kamtæ nang khon sñiaw suk. Tæ kreh kot de met ne yoh man doktor mi yoh kmen u pa mi yoh nga ma khon. Toh bei. Toh. Skhem, kreh kot mi? O kong. Ka bei mi chwan ka? Chaitu ka kong, psiah. O, kreh bha ma. Ata. Hi ka sa dang bun kam ha pha. Test tæ doi. Nang chat chit ktung a. Yang ma yoh chong ke chaitu. Ata. Di hi ka. Le. Chong. Pha skhiat ha yung bai um ju hoi de lai ke wan ke chiong i kat di. Andoi. Tang mi na yung le ym sñiaw ne sarom ne ka kat ni. I le pha kam tæ. Isu yu khon ma ya klam ki bru chikim chalat. Tang la yaw le nang da khlot chikur. To pha, kei tæ le dang awri pha. Ki bru tæ u ju klam i ki nong. Aha doi ngam ne sarom ma. Pha mut pha mane chong bai pha yung klam ki bru i pha. Just doi. I pynjah burom sang ne u khon nga. Tip pha ne u khon nang, u daw man doktor, ma dem fail matric u. To pha lam yoh u doi doktor le da kiwi kiwi tæ nong yoh u. Krep than bun ko. I nga da doktor kwah u man u. Tip ka ya pha hi, boi o kwah u dei mi. He, skhiat ba sñiaw yoh khon ka sdoi. He, kamtæ? Ho, o. Kynthai na chynrang? Kynthai. I, sñiaw suk e de. Aste. Ba yoh ka kynthai u tip ba yung ba sem. Ho, o. Tæ nga silai wan ni o jan wa de. Yang doi. Pam cha se ni nong, wa chat mchit ktung ane. I sñiaw pang sang doi ngam chu yom chit ktung i dei do bai. Aste, i mem ya pa khon ba de. Aste. Tai wi por. Ta o ba pi lai. The next day. Cell wall is a fairly rigid layer surrounding a cell, located external to the cell membrane, that provide the cell with structural Kot le da bun ye ka tat. Ka dei phone chwa tæ. Kattæ le dang phone beit. To ka bei phi lem toh dang tet khai phi ma. Nga sngi sngi kreh kot dang tet kyndeh phone o wan phi. Kaman nang mi, na me batai nga. Sakhiat tæ bei dang tut kyndeh phone o wan phi. E ka phone me ni. E. Sakhiat tæ bei sngi sngi kreh kot o. Itæ sakhiat me ngam tip o. E chwa ka phone me ni. Oh no! U let lep sa di pam yo ma. Chet. Oh no! Sñiaw da heh ham nam, tang an tat la piah pliang tæ me da yom ki. Lap bui chnon pha la thiah poro sngi, ne swe bngaw thap. Pha ta na class 2 pass pa bata bui chni. Kem. Oi bei.